На ЧГТРК «Грозный» состоялась пресс-конференция советника главы региона, муфтия Чеченской Республики Салаха-Хаджи Межиева. На встрече с журналистами затронули ключевые вопросы, связанные с организацией паломничества, обрядами хаджа и условиями проживания для паломников из Чеченской Республики. Салах-Хаджи Межиев подробно рассказал о духовной значимости хаджа, обязательных и желательных действий во время его совершения. Де дика хуьлда, марша вогӀийла, Салах-Хьаьжа, телерадиокомпания «Путь» Мусаев Ломали. Салах-Хьаьжа, сан иштта цхьа хаттар дара, Зулхьиджа хӀун бутт бу, цуьнан цӀе иштта хӀунда ю, Зулхьиджа беттан дозалла а, цуьнан хьалхара 10 дийнан дозалла а ахь билгалдаккха луур дара-кх, Дела реза хуьлда. Зулхьиджат бутт бохуш дерг хьаж даран дахилла болу бутт боху маьӀна ду, маьӀна деккхича. ЦхьаӀ, шолгӀа, хьалхара 10 де Дала Къуръан чохь шех дуй беана 10 де ду, Зулхьиджат беттан 10 де. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Зулхьиджат беттан хьалхарчу 10 ден чохь чул а езах йолуш йолу Ӏамал ма яц аьлла, оцу тайпана Делан Элчано хастийна 10 де а ду иза. Вай гӀурбан бутт олу, хьажал деш болу бутт олу, Зулхьиджат бутт олу, иштта цӀераш йоху-кх вай цунна. ГӀурбан бутт аьлча а гал ца волу, хьажал деш болу бутт аьлча а гал ца волу, Зулхьиджат бутт аьлча а гал ца волу, ерриш цунна цӀераш ю уьш. ТӀаккха оцу бутт чохь, оцу 10 ден чохь исслогӀа долуш долу де, иза Ӏарафат де ду. Ӏарафат де бохуш дерг иза хьажой берриш а оцу Ӏарафатехь гул а луш, цигахь оцу хьажал рукнаш юккъе йогӀуш цхьа рукн ю, вукъуф бохуш. Цигахь цара де даккха дезаш. Цул тӀаьхьа долуш долу, итталгӀа долуш долу де, урс хьокхуш долу де, гӀурбан урс хьокхуш долу де олу, Ӏийд де олу, гӀурбан Ӏийд де олу, гӀурбан де олу. ТӀаккха и ерриге а вай хьаюьйцуш йолуш йолу хан хӀокху Зулхьиджат бутт чохь ю. ХӀинца тахана-м вайн ЗулкъаӀдат бутт бу чекхболуш. ТӀаккха хьан хуьлур болуш гергарчу хьесапехь, тӀаккха вайн хӀинца керахь йолуш йолчу оцу вай календарца вай дуьстичи, 18-гӀа долуш долу май, иза гӀурбан беттан, Зулхьиджат беттан хьалхара де хир ду, 26-гӀа долу май Ӏарафат де хир ду, 27-гӀа долуш долу май, иза гӀурбан урс хьокхуш долу де хир ду. Цул тӀаьхьа долуш долу кхо де а, айямут ташрикъ олу царех, и ша а гӀурбан денош лору. ГӀурбан урс хьокхуш долу Ӏийд де а, цунна тӀаьхьа долуш долу кхо де а. Царех оцу диъ дийнах олуш ду гӀурбан денош. Оцу хенан чохь, муьлххачу хенан чохь гӀурба де йиш ю боху маьӀна ду цунна. Дозаллаш цунна инзаре даккхий ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тохара вай ма-аллара, оцу хьалхарчу 10 ден чохь йина йолуш йолу Ӏамал эггара езагӀа йолуш йолу Ӏамал ю аьлла цхьа дош ду. Ткъа Ӏарафат дийнахь Ӏарафатехь волчо, хьаж дихкина волчо ца кхобу, цӀахь болчара хьаж дехказа волчо, муьлххачо оцу дийнахь чӀагӀдина суннат ду марха кхабар. Кхаьбинчунна хӀун хир ду боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам? ДӀадахана долу цхьа шой а, тӀедогӀуш долу цхьа шой а. Оцу шина шарахь ахь диначу къиношна Дала гечдийр ду хьуна аьлла. ТӀаккха Дала бусалба нехан шо шеца чекхдалуьйтуш болу бутт Зулхьиджат бутт бу. Иза хьарам бинчу биъ баттах цхьа бутт бу иза. Бусалба нехан шо дӀадолалуш болу бутт Мухьаррамул-Хьарам бутт бу. Оцу биъ баттах цхьа бутт бу иза. Оцу биъ баттах цхьаьнца шо дӀадоладалийтар, оцу биъ баттах цхьаьнца шо чекхдалийтар хьикмат, маьӀна хӀун дара техьа аьлча, оцу юкъахь ахь мел дина долуш долу къинош бусалба нахана гечдан. ХӀунда аьлча и шо чекхдолучу хенахь берриш хьажал деш, Ӏумрат деш, Ӏарафатехь хьесталуш, цӀахь хьесталуш, марханаш кхобуш, тӀаккха цӀахь болчарна цигахь болчара гечдар доьхуш, цигахь болчарна цӀахь болчара гечдар доьхуш, оцу балхо дерриг а Делан Элчан уммат, Ӏалайхиссалату вассалам, къинойх цӀа до, гечдо, къинхетам бо. Цундела дозаллаш доккхий долуш йоккха хан ю иза, йоккха хан ю иза. Боккха болх бу иза. Особое внимание уделили условиям совершения хаджа женщинами и организационной поддержке верующих. Всего прозвучало 14 вопросов, на каждый из которых были даны развёрнутые религиозные разъяснения.